Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along Republic Day aphan raikom dilung kethom aran kedamji aphan kacheke. Upper Hapjan Prilangso Jorsing Phangcho arong along longle alam ki keklang. Diphu Lumding atovar Botanical Garden anung kipip hele amantung kelong. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnung Klanse, non birta angton pen arjutha. Corona aron atang kekroi angbong Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Republic Day katolonji aphan raikom adilung atum kacheke parusi chesik chedang boplo. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Republic Day mate 26 January katalonji aphan chesik chedang boplo. Non adihu corona vo kekhai langdamsi 26 arong aje ke raikom dilung kethom pheji. Parade mate march past kapaklang longji. Assam Disaster Management Authority pen 26 January aphan aron kebi ateng ke Republic Day katalon arong aje along bang 500 anchotji kachetongdun longji. Parade mate march past kapaklangji raikom abangphu atum ta Covid a-vaccine hongni kachepitang abangphu nangji pusi lamtoi kipi pangdangthu. Non akai ahut lo kacharli avete monit pu ehok he. Lo kacharli ke thoi inglong arat ta kenang ke isivet. Lasi jasemet lo kacharli anat ardi pisi kedamtang Arkoi niphai 18 arni Duarbagori Press Club abitung atum pen school ahem an kahumri kapatang abirta Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo, Tarapung, Borpung, Borlangso lapen lakha 14 Korkanthi constituency kaparlo Artungso Langso mate inglong ahavar lapen thoi ahavar pen lo kacharli ahem chingbar ma chingbar de ma pu kelangdam charliji aphan Dolamara pen barlo. Bonta pherangke abitung atum kelang charli kapedodam ahut kethekdam longdam ateng ke masap ta kachingbar ave. Tarapung, Borpung, Borlangso, Pitilangso lapen Korkanthi ahavar a-osomar atum kan ahok thetan khangjang pusi alanglitum pen kethekdam long aphuthak pachini. Lapen school ahem ahum tin ta akimi ave. Akerak saide puta alanglitum pen pachini ponthu. Lapen Nilip constituency lapen Korkanthi constituency arat atum hadak ahavar along dorapetlo. Sitame Nilip constituency anat avarsai mechet. Korkanthi constituency arat atum ke ningkan 56 arta atum non puanta voter ID avelang. Tum ala le hai, mane mo pen arjulo, ala energy kiting pen people se school hem ta barak tak ma. Ba bench desk pen ita ave. Lasi labang ke neli chinta abang ke government pen ta pini ala anarta do 1981 82 mati di. Grants abang ke. Lasi la-an pen abang ke bostu lang nam pulote, pilo school hem ta kimi nangpithu nangpo anlo. Ta nelitum pini ani longle. Cholo repairing ave lang ma non ta? Ave lang bon, ani o. Dolo ta hai, sitame nangklem ta atum ta nangklem pame mini pini hai. Ta non puta puni yak lo yo. Lasi akimi long asonte pusi tum ta atum ta ka-i dolo. La master thangta nangthan thema la bench de kalam tame nangthan nangthan thema? Thanlo, thanlo lapen ningkanvang ta kimi kimbomlo la, non di hum 10, ba hum 10 kimi kimbomlo la. Dak teacher amen ke kopulo ante? John Master, John Timung. John Timung. Pada malam nang nak. Amethang duty pon, amethang department pon, amethang nangchelangle pusi akiro ke pithre pon neli ke. Kalang, kalang. Alam abang ke. Lasi mane alangli methang duty pulote konatsi school hem ka backward ma. Ba ako pini kaduri ma ason ke alangli nangchelang asonte pulo he. Kalang. Dia kar-i abang alangli aphan kachiningri abang ke. Kalang. Kasorsar ta malam kali he. Kalang, kalang. Seta alangli duty ateng pen nangchelang pulote, ma nelitum dak rong asar atum sitame ahormu nanglerok pen pulote nelitum kirim kibi ke nelitum adeng lo. Chelang nonde pulote nelitum si adai lo. Asolo yo neli kudam lang. Neli men ke Rina Teronpi. O, nangli ladak arong Ambassa pilo ma? Ambassa pilo. O, dak arong amen koson ne? Dak arong amen ke Habikro arong. Habikro arong. Kiram kali. Habikro arong. O, ante nangli abang ladak arong Ambassa pi iklo ma? O, kelang iklo. O, te neli nangthan ik tha labangso school ketangtedet alam aputhak nangli kachinidun alam thengthan tha. Chini an alam. Laso school aputhak abang ke ketangtedet abang lapulo. Aphrang laso school kevan cheng ke Martin Timung henlo kevan ik cheng ke. Martin Timung abang van iklo. Amat laso school hem kim iklo, kekim ik abang ke hala Loren Kramsa ik henlo. A mistri lo he hala abang ke. Mistri iklo. Ke Loren Kramsa kim iklo, ke a school hem abang tang-ikdetlo. Oh, tang-edetlo ma kala Martin abang ta pupu koson pen ne ta that case phuiklok ne rekon bangso school hem tang-edet ma case phuikloklo masi thana chebeng chok masi so school hem nangtang-edetlo. Oh. Dak Pitirangso LP school teacher lo neli ke. Neli men ke John Timung pulo. Lasi labangso Pitirangso LP school ke establish ke 1980 pen aphrang alom lo. Lapen aphi thu 1982 alom abang ke lake provincialize lo. Provincialize lo. Lasi halaso master abang ke Monsing Timung. Si pu, Monsing Timung. Lapen adunthu abang ke Kangbura Tokbi. Kangbura Tokbi adun Joyram Teron. Joyram Teron det pen non neli lo. Si haladak school labangso a building ke 1987 alom si laso NSB lo, New School Building Construction. Lasi halaso ahem kimdet pen non penang an 2022 an. So dak ke ningkan 35 an bak dolo. Dhansiri constituency keparlo Upper Hapjan Phrilangso Jorsing Phangcho arong along alongle Rakesh Lekthe pu abangphu longle kithi kaparuhum aputhak KAT News hem along birta nangle. Upper Hapjan Phrilangso Jorsing Phangcho arong arat alongle Rakesh Lekthe pu abangphu longle kithi kaparuhum arat ke chokche. Lapen masap ta pethekthe. Athe laso arong along kapoche ningkan phlikep keplenglo. Lapen bangso arong arat atum sai katiki pensi kachepangreng pusi pherangke angno longle ahemphu atum pachinipon. Masap vet ahavar along jongsi nangkithi pakereng aret lote kapoche vet arat atum kosonlo kerengpon. Ahemphu kali pinsi Rakesh Lekthe pu abangphu Phrilangso Jorsing Phangcho arong arat alongle nangkacheraiji aphan kabor-i ke chokchepiklo puta rong arat atum pen ningje rinti. Laso ahavar along kapoche vek arat atum aphan kether kehap ta pado. Lasi mo rong arat atum kopine kesung dokok pulote alanglisi adai che-en nangji. Lapen majok tame Rakesh Lekthe pu abangphu along longle alam pen kacherapdundedetji aphan ta rong arat atum pen pachini. Rakesh Lekthe jongsi patoite pen labangso arong alongle nangkithi bor-i asai klembomlang pulote aron ateng pen chesongpon nangkokpo puta rong asar Mojari Phangcho lapen rong arat atum pen pherangke angno ningje. Anparta labangso alongle ahemphu atum aphan prapjin pen longle apatta kipiji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Ladak kachibong sai, ke mara chepangthak sai abang ke, itum along ke la Rakesh Lekthe lahelo. Netum aphan kai tame netum alongle aphan nangkithi kamatha-e abang ke Rakesh Lekthe lo. Ke sai si tuki athai ta netum ke la-an vetlo, pen netum lahai si alanglitum nangthi-et pute netum kedo kethak ta ko, nasi kedo puma, nasi kethak puma. Alanglitum nangkether nangkehap pen nangkeklem lahai helo neli. Along det kali la Rakesh Lekthe ke hala dak Pordip along, pen hala Terang arong, la ta lalo, pen pu Sikari Timung, ladak ta lalo, pen Thong Timung arong, pen dothulang ho Taralangso, Rongklarbong, aphrang ta jer kejangtang abang lo. Lahelo, aleng hai ta, non pu ta chomatha bomlang, laso alongle alam. Lasi, nelitum ta, laso nelitum alongle along ta, la Rakesh Lekthe ke, mo alangli le, jong helang chardak seta netum alongle ke pek thekthe, netum ke pi thekthe, netum thi-et tame, lake pi thekthe, nelitum ke, netum ladak le netum dolongle pute, kara thai ta avelo, Karbi Anglong lo konatsi kedolang, konatsi kedamlang. Methang adim dangdet le. Lahai si neli ke, lake pek thekthe. Pen mo alanglitum pene nangpisungdet, nangpiboidet, alanglitum lake adai che nang. Pen nelitum la dak ke tame border sitame netum patta avelang la council EM atum netum aphan akejoi. CEM. CEM atum akejoi netum aphan patta nangklempi vek nangji. Lasi ansi neli choningri dunlo. Lekthe Kamrang ta netum peta hini, peta kethom lo dam chinuri ta. Area nangthakno, nangtum ning kangsam pen netum nangchodengpo pu ta netum pudam ulo. Bonsitame netum aphan nangthak lekthe. Non abang ke party soyong pang nangsengsi, rongber rongthak amonit, nanon amonit ne pangrumsi non netum adim along netum havar along nangpangklin. Lake chokche thepiklo. Laso adim along ke netum echet ta longle pek lekthe netum ke. Laso adim along netum echet ta longle pek lekthe. Athema netum aphan nangthilap ave netum konatlo dopo. Netum do athai ave, thak athai ave netum. Laso inglong longle netum inglong longle si choklem chot netum. Hidi longle ta ave. Hidi longle ta ave. Lapen netum bari bithung alongsi choklem athai ave netum reng un-e. Netum piso so dokrai no tinta. Kebi kethi dak si kedo-i adim. Cho osomar chepethi adim. Alangtum aphan netum last ke, netum kroi un-e, longle nangthi pu abang ke. Netum echet ta pek lekthe, lapen alangtum Rayang Teron ahem thekup, hem pong ta netum si vang lo lata, khaibong bui sek si netum aphan nangther nanghaplo. Lapen ako dunthu, area chichor nangpo netum pangchenglo, netum aphan, alangtum thurpak si khaibong chuan krai si netum aphan rong hem nangkri lap pu ningjelo. Lason son nangkether kehap pen loksi netum aphan kaike seme ok sikom rom si kedo nang laso ajaga. Apotsi netum aphan non ke sorkar ahin pen sitame netum aphan nangrap nangji, la EM sitame netum aphan patta kejoi pen netum aphan nangpi nangji laso adim along. Athema netum kedo sungpik, netum kedo siksakpik. Athe netum aphan bihek rongsoso pe pen ma netum aphan langrok kaike ma sitame netum aphan dongtho. Netum aphan kether kehap kechok ketheng pen loksi netum aphan kaike sitame lasonsi nangpinchong. Netum aphan keluvok kethekthedet pen ma. Lasi lason ke netum ta ichak an-e, non abang ke sodak pen netum ta bang jongsi nangkesong pen netum ta chesong nangkok netum ta. Ilitum aphan kopisi nangpulo ma, Buphong Timung ahem ahong ajotai alongsi ilitum chingvai damlo, laso alongle alam ke, alanglitum nangchechaklo je, alanglitum nangchechaklo je, mo sok ro tangdetlo tangte, laso block ke chethakrai nangning samjin pen pusi ilitum aphan nangchaklo, alangli nangchakdet pen kopisi klemlo non pusitame ilitum aphan raket lekhe kachongthui pen ajoksi kadokave arat atum nangdunlo. Lahai nangkedun atum aphan itum thangta ning oi-e. Raket lekthe si mane la kevan chot, mane kachongthui dam chot, longle nangpiji lapu. Lasi longle dak mane akhali adim pusi kadokave aphan pachethang pusi nelitum arjudun longbom. Lasi nelitum amut alam abang lapuson helo, nelitum laso alongle adim abang pidekthe pusi la alangli jongsi nelitum aphan halaso kachingvai ahut ke kopi pulo, komatne abang jongsi ket pidetlo tangte, nopak aphan that lapji pusi alanglitum raket lekthe ningjelo. Lasi laso ahut kaningje lapuson helo, atarik abang neli tingnedundetlo. Lasi ningjelo, lapensi nelitum jongsi nelitum laso alongle along non nangklem pen jongsi nelitum arong asor aphan inut bak jongsi akesung dokok pute la raket lekthe si adai che nangpo Delhi ahin pen. Lapensi nelitum laso alongle along pen nelitum puthot akenang nelitum border alongsi do, nelitum ladak Karbi Anglong lapen border ta border binong. Lapusi nelitum aphan CEM pen nelitum aphan patta abang ke akejoi pen nahok a constituency along keron ason thaksi Dhalsi constituency tame nelitum dak Philangso aphan ke patta abang akejoi pivek nangji pusi nelitum kamathalo. Aphan labangso alongle abang ke nangkethi ke ahoklo. Nelitum tame ahoi ajat, ahoi adui tame aphrang pen ta pusi chechor chenlo, aphi non abang ke nelitum aphan nangkelang an-e. Lasonsi raket lekthe abang ke nelitum aphan nangkelang an-elo. Lasi raket lekthe tame nelitum aphan lason ne nangkelang an-e nangpethiji pine lahai alam do pusitame, lason nangklem pusitame, lake alanglitum sitame adai che-en nangji. Alanglitum adai che-en vek nangji labang ke. Nelitum tame dak pen ke damvek avelo. Nelitum ke ladak si chedopo. Nahok ta dam thekthelo. Athema nelitum dak ke birik chojor chot pensi kedo, kam keklem pensi kedo, sai chotiki chot pensi nelitum dak kedo. Lasi nelitum ke dak pen ke dam thekthe. Nangpathi-es tame nelitum ke dam thekthelo dak pen ke. Arong aphan jasemet pet la lekthe arongsot atum nongle ahin pen nangkelang selet lapen kaprek kaprek monit angbong pen tame nangkelang selet asonsi nangkether nangkehap pen seta do. Lasi lahai kether kehap pen sitame alanglitum aphan puthot choningri thule thotlo. Lahai kether kehap lapen lahai nongle aputhak ke nanglitum ton iknon. Jongsi nanglitum tonte pulote nelitum riso ejang ahin pen danglok phusar phisar lapen kadokave Klimso angphar pen an sitame, bangso arong arat pen an sitame nangtum aphan, nangtum kosonsi nangkeklem ma ilitum tame nangchesong nangkokpo. Athe aron ateng pen pulote latum bihek thihek pensi netum dak mahang thekvek apotsi lake ne methang longle apotsi netum cherai komvek nangji. Karbi Anglong pen langdam lote nelitum Dimasa pen sitame border, Nagaland pen sitame border. Laso border angkangsi do, lasi ilitum aphan arleng the ahin pen sitame pregam pregam arleng the atum aphan sitame choningrilo, lasi prapjin pen labangso ahoi adui along kacherai komdun thek pameka thekji aphan nangtum ahin pen patta abang nangbor-i pidun tha lapen nangcher nangbonai pipon tha pusi nanglitum angno choningrilo. Nelitum alongle nangthi ke alanglitum la Jangthu amen pensi, Jangthu amen pensi rong arat aphan phasi, nanane monit phasi ladak netum alongle along kevan. Ladak patta nangpipo, anuttin aphan longle nangpekpo pusi alang kipu. Gachecha. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dhinamo phit puthot birta along vangthiklo. Diphu Lumding atovar Botanical Garden anung longle arlo kipip heli aman tung kelong alam pen Diphu rongsopi amekar angbong chethanjulo. Laso risim kangtang amen tung KDLF atumsi kapatu pusi keton kelang asai kam pen pachini. Chuning Matijong 17 arni Bokajan Sub Division keparlo Rongmongve ahavar Karbi Democratic Liberation Army mate KDLF ameiphu Jackson Ronghang lapen raikom bangphu angbong hele pen kachetengkheng seroi ajok KDLF ameiphu apran damnanglo. Raikom bangphu atum KDLF ahele Diphu Lumding atovar Botanical Garden anat longle arlo patujoi puta laso alam klanglo. Laso ateng Diphu thana along kedo raikom atum Arkoi 21 arni Diphu Lumding atovar Botanical Garden anung kiri asai klemdamsi elong adim hele kepip adim theklonglo. Laso ahulik pen .22 rifle ebong .303 rifle ahele amu pen ebong mu throk pistol amu, AK-47 rifle, 9 mm pistol, .22 ahele amu, kapangbop ahormu pen pharo pharo hele amu longpon pusi Diphu thana a-OC pen birta ke-ap ahamphang aphan than pachini. আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ, যোৱা বছৰ Jackson Ronghang, KDLF chairman, ৰংমংৱে এনকাউণ্টাৰ হৈছিলে। তেওঁলোকে কিছুমান হাতিয়াৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিফু এলেকাত ক'ৰবাত লুকাই ৰাখিছে বুলি আমি খবৰ পাইছিলোঁ। এইটো মতে আমি ডেভেলপ কৰি আছোঁ। ডেভেলপ কৰি কৰি তাৰপিছত আজি খবৰ পালোঁ আমুক জেগাত লুকাই ৰাখিছে বুলি। তেতিয়া আমি গৈ আমি উদ্ধাৰ কৰিছোঁ। ক'ৰ পৰা ৰিকভাৰ হৈছিলে? ৰিকভাৰ হৈছিলে আমাৰ জংগল, আপোনাৰ লামডিং ৰোড, Botanical garden back চাইডত জংঘলত আছে। কোনো মানুহ, কিবা apprehend? মানুহতো এনেকুৱা এপ্ৰিহেণ্ড কৰা নাই, বৰ্তমান মানুহ পোৱা নাই। তেওঁলোকে হাতিয়াৰ লুকাই ৰাখিছে, খালি এইটো আমি উদ্ধাৰ কৰিছোঁ। বাছ, কি কি আছে হাতিয়াৰত? হাতিয়াৰত বহুত পাইছোঁ আমি। এনেকুৱা আছে, একটা .22 ৰাইফল আছে, তাৰপিছত একটা handmade .303 rifle with magazine, আৰু একটা আছে হেণ্ডমেড পিষ্টল, আৰু চাৰিটা হেণ্ড গ্ৰেনেড, আৰু তিনিটা AK-47 magazine, আৰু ছয়টা পিষ্টল মেগজিন, আৰু সাতটা detonator with bundle ৱেৰ, তাৰপিছত সাতটা আছে আকৌ spring HE hand grenade, তাৰপিছত নটা আছে detonator hand grenade, তাৰপিছত তিনিটা ৱায়াৰলেছ ছেট, আৰু সাতটা আছে এক্সপ্ল'চিভ, তাৰপিছত 180 nos live ammunition of AK-47 rifle, আৰু 66 nos live ammunition of 9 mm pistol, আৰু 31 nos .22 pistol ammunition, ইমানে আমি ৰিকভাৰ কৰিছোঁ তাতে। আজি আপোনালোকে কেইটা বজাত পাইছিল খবৰ? আমি খবৰ পালোঁ এৰাউণ্ড 2:45 PMত। তাৰপিছত আমি ইয়াৰ পৰা ৰাওনা হৈছে। উদ্ধাৰ হৈছে প্ৰায় 4টা, 4:30মান হৈ যাব পাৰে। জংঘলত আমি ঘূৰি আমি ভালকৈ চোৱা নাই। যিজন মানুহ এক্সপায়াৰ হৈ গৈছিলে, কোনটো সংগঠনৰ আছিলে? সি KDLF, KDLFৰ চেয়াৰমেন আছিলে। কি নাম আছিলে? জেকচন ৰংহাং। Mahamaya constituency keparlo Arkoi niphai 23 arni Bambathar polling station angkang kedo Ramsa Tokbi pathu aklam along Langtuk Tisso, Dhenta Rongpi lapen Ramsa Tokbi arong pen don 40 sose Congress asong along kacherapdun atum amethang asong pen che-osi BJP asong along chingbedun. Bambathar polling station keparlo Thoiso Timung arong along ihum agriculture asai kam pen kapanongpon market shed Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen kangpupon aphi Langtuk Tisso arong amekar Khonsing Tisso ahem ahong chatai along don 22 Congress asong along kacherapdun atum amethang asong pen che-osi BJP asong along chingbedun. Lapen halapu Ramsa Tokbi pathu aklam along kapedopon amei along Dhenta Rongpi arong lapen Ramsa Tokbi arong pen don 26 atum Congress asong pen che-osi BJP asong along kachingbedun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen dengpon. Labangso amei along manpeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, Mahamaya Mondal Committee ameiphu Purno Ingti, Babu Tisso, Kursing Timung lapen Phibison Kro pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Non kevangji MAC election aphan kosonsi keklem kedam nangji ma, kosonsi chepahai pon nangji ma pu laso alogot nelitum along pini Congress pen total 68 adon nangchetongdunlo. Lasi ladak alanglitum pen nelitum chethan lin raplo. Lasi non kevangji election ta alanglitum pulo, nangcherapdun pamepo pulo. Lasi laso atengsi nelitum dak mei padoponlo. Laso alogot nelitum PNRD department ahin penta blanket akejoi ta keronpon. Lapen dak longri asoni jitu Orunodoi a-scheme abangke Assam State Government pen nelitum aphan rat aphan pilo. Laso Orunodoi kelele kepuphe abangphu atum aphan nelitum longri asoni jitu nelitum lam team Mahamaya ahin pensi lake thik pon do, lake heme jangre lapente saru sarhang atum aphan nelitum 1000 atangka kethik pon do. Jitu Orunodoi kelong de, laso abangphu atum aphan nelitum 1000 longri asoni pen kedeng pon. Achiklo jon vang ma sir? Ha? Achiklo jon vang ma pipon na? Pia. Achiklo jon vangsi pipon ma pu? Oh, la nelitum February achiklo pensi lake start po lake. Oh. Orunodoi abangke non 830 mati di. Hala abangke 3000, 5000 an lepo. Non laso longri asoni abangke nelitum starting masi 1000. La 1000 pen nelitum ta la 3000 an kepali aphan nelitum bor-i ponbompo lake. Den Arong pen pherangke Rajiv Bey pen nangkelo abirta. Pini Karbi Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.